Prezidente Repúblika fiar, ho esforsu nonu governu ne'ebé lidera husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, sei lori duni kadoras Great Sunrise mai Timor-Leste. Xefe Estadu José Ramos Horta ba jornalista sira, tersa-feira, loron 26, fulan Novembru, tinan 2024. Horta hateten, ho esforsu ne'ebé atuál governu halo, garante loron ida sei dada kadoras mai Timor-Leste. Doutór Mari Alkatiri, ohin daudaun ko'alia ne'e, nia hatete konkorda pipeline atu mai Timor. Iha ema seluk, balun sela hatete. Maibé governu, maun boot Xanana defende ida-ne'e desde uluk nia prezidente. Iha mandatu prezidente, nia hakarak kedas momentu ne'e pipeline mai Timor. Nia la gosta liu uluk kuandu primeiru governu simu pipeline ba Darwin. Kona-ba nia la gosta. Momentu ba kedas. Nia hanesan obsekadu loos, marítima obsekadu loos, pipeline mai Timor. I nia iha razaun. Ha'u labele hatete se 100% ona konfirmadu ke pipeline mai Timor. Ita hein Primeiru-Ministru Xanana, Primeiru-Ministru australianu, mak bele ko'alia loos. Maibé ha'u fiar ke mai. Tanba ha'u ko'alia ho ema seluk, barak privadu, australianu, estranjeiru, oioin, ha'u ko'alia. Sira hotu hatete pipeline mai Timor, la iha problema. I sira hatete governu nia pozisaun ne'e loos. I ne'e la'ós ema Timor, ema estranjeiru, sira estuda prosesu ne'e, sira hatete. I estudu ekonómiku be halo daudaun ne'e, foin daudaun, kompañia independente mak halo. Ha'u seidauk haree, mas buat ne'ebé ha'u rona, sira mak hatete. Projetu be halo semana ne'e viável, komersialmente, ekonomikamente. I mezmu ke ita dada. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.